Ang pinakaenok sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN DCKI mga dugang oras na ganyan, alas 9:31 nin pagkaaga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Sa panagos na pag-asigurar na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantingino, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arom sa iba na nagpapamakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arom kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, puon kanto, sagkon mo yan. Pinapaisi sa gabos na miyembros konsumidores kan Kaso Recotres na igwa po kitang amnestiya sa interest para duman sa gabos ng long-time disconnected accounts. Taong 2012 pababa, 100% discount sa interest. Taong 2013 hanggang 2020, 70% discount sa interest. Taong 2021 hanggang 2022, 50% discount sa interest. Ang promo na ini madurar niya na April hanggang June 30, 2023 lamang, kaya ano pa ang hinahalat nindo? Bayaran ng gubos na bill para ma-avail ang mga nasabing discount. Para sa iba pang detalye, magbisita sa pinakaharining Kaso Secretary Office sa inyong lugar. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Ay mga dugang, maray na pagkaaga sa Induga Boss. Welcome po digdi sa programa Bicol Connection, digdi sa RPN DCKI. Welcome po mga tugang. Abot po kitang 11 o'clock nin pagkaaga. Siyempre sa mga informasyon, pagurulayo-lay niya to kan mga napapanaw na issue asin iba pa. Kaya naman po sa indong ginigipo mo dyan. Welcome po digdi sa programa.
Kabanan niya tungkol yan sa technical side mga tugang. Yaon dyan si Engineer Chaboy na Obra. And si Jimmy Guanzon sa information. And yaon man ang mga OJT niya to from CSPC Nabwa. Yaon sila Gerald Ramos, Jan Ernest Flores, Ryan Joshua Caido, Santiago Llanes, si Kim Benegas. Mga tugan sa pangaran po kan News Center kan RPN DCKI. Ako po mga tugan sa indong amigo sa radyo. Ini po si JB June Verdi Floor. Nagpapaabot sa indo ni marhay na pagkaaga. Welcome po digdi sa laog ka na sa tuyang programa. Ini po ang RPN or kaya Bicol Connection. Kamusta po ang mga kababayan niya tungo niyan na nag-aantabay digdi sa laog ka na sa tuyang programa. And syempre po sa mga nag-aantabay ngunyan digdi sa Iriga City. Kumusta po kamo dyan? And welcome po digdi sa programa sa mga negosyante niya to dyan sa Merkado Publiko kan Iriga Sinibapa sa Bilog na Rinconada area. Welcome po digdi sa tuyang programa mga tugang. So ngayon aldaw mga tugang aratyan aramon niya to ang pinaka latest update kining Vulcan Mayon. Kadakol po sa tuyang naghahapot kung ano na po ang pinaka latest development kan Vulcan Mayon mga tugang digdi po sa tuyang lugar. Kaya sana tayo nga kitang bareta dyan po sa may parte kang Santo Domingo garo po mga tugang so nasa luwas kan 6 kilometers danger zone garo sinda po pa uuli una duman sa indamo ng mga lugar. Pero garo ini pong pag-orden kan alkalde dyan po sa Santo Domingo sa Albay si Alkalde Jun Aguas. Ini pong inapod na decampment o ang pagpapauruli sa mga nagibakwar na residente kan Barangay Lidong, Santa Misericordia, San Fernando, sinining Fidel Sortida. Ngunya na aldaw mga tugang. Kadakol po kaya kitang mga parantabay dyan sa probinsya Kanalbay, sa pagikan na sa tuyang Facebook Live, Twitter, Sinman, YouTube channel, and patian sa tuyang signal sa 1332 sa Birikan kan sa indang mga radyo na antabayanan po kita mga tugang. Kaya ngunya na aldaw po mga tugang, basado po sa surat na ipinadara po mga tugang kan gobyerno probinsyal Kanalbay sa pahinginot yan ni Atty. Grex Lagman na kung saan pinaghahagad po ninda mga tugang ini pong pag-inganyar sa lokal na gobyerno na paurli una ang mga evacuees na nasa luwas kan 6 kilometers danger zone. 6 kilometers permanent danger zone. Pero so yaon pa sa laog kan PDC kan 6 kilometers day pa po yan mauruli. Yan po ang pinaka-latest ngunyan dyan po sa may parte kan Santo Domingo sa probinsya po kan Albay. Taan directive ba po kan alkalde kung saan ang mga evacuees na gusto nang magtinir sa indang respetibong evacuation center, sinda po mga tugang tutugutan. Alagad kay po na magipag-coordinar sa indang kapitan de barangay, punong barangay. Para po sa magkakanigong koordinasyon sa bagay pong ini mga tugang. Kaya ini po ang pinaka-latest man duman sa mga evacuees na yaon po dyan sa manlain-lain na evacuation center sa probinsya po Kanalbay. Pero sa latest kan Mayon Volcano Bulletin po mga tugang, ganyan na June 21, 2023,
Kaso bagong alas 8 nin pagkaaga, pinaluwas po kan Phivolx, ano? Na padagos pong pinagbabantayan kan Phivolx ang bilang kan volcanic earthquake as in energy level sa nagpapadagos sa pag-aburido o kaya pag-alboroto kan bulkan mayon po mga tugang. Sigun sa pinaka-latest na Phivolx Bulletin, mantinido pamangiraray na nasa 2.5 kilometro ang laba po mga tugang kan lava flow kan bulkan mayon, lalo na po duman sa Miisi, Gali, as in 1.8 kilometro sa Bonga Gali, mantang itong nasa 3.3 kilometro man, ini pong pag-collapse kan debris lava sa nakalipas pong 24 hours mga tugang. Sabi pa po kan Phivolx, 2 volcanic earthquake as in 299 na rockfall events po mga tugang. As in 7 pyroclastic density current events ang nairehistro man po. Kung kaya 100 o kaya 507 na tunilada kan sulfur dioxide ani pinagbubuga mantang padagos man ining inaapod na ground padagos man po ining inaapod na ground deformation kan bulkan. Nasa 800 na metrong taas kan asopre ani pinagbuga kay ni mga tugang nanapadpad sa General West. Sabi po sa pahayag ni Dr. Paul Alanis, ang resident volcanologist mga tugang, na sinda po naka-monitor ni nabilang kan volcanic earthquake as in ining energy level kan bulkan mantang mantinido na nakataas sa alert level number 3 paman giraray. Alert level number 3 status kan bulkan mayon, gustong sabihon high level of unrest po mga tugang. Kaya padagos po sinda sa mahigot na paabot nin impormasyon na bawal paman giraray na maglaog, magbelta ang mga residente sa 6 kilometers radius sa permanent danger zone, pati ang pagpalayog ni nanuman na aircraft harani duman sa tuktok kan bulkan mayon. Pero ang barangay Santo Domingo mapauli na kan mga evacuees na nasa luwas kan 6 kilometers danger zone. Malinaw ha. Paulion, pababalik ko na po sa indang mga residente sa mga nag-evacuar, pero itong nasa luwas kan 6 kilometers danger zone. Gusto sabihin, so 7 kilometers, 8 kilometers kung nakabali duman sa pag-evacuar ka nagtalikod na semana, iyan po mga tugang pababalik ko na. Pero suyaon pa na mga residensya na nag-evacuar na an sa indang residensya nasa loob kan 6 kilometers, iyan po pinagbabawal mga tugang. Kaya iyan na pinaka-latest update kan bulkan mayon digdi po sa tuyang pag-iribanan sa RPN DCKI po mga tugang. So importante po yan. Importante na ipaabot niya to ang magkakanigong impormasyon na ini. Dapat po digdi sa bagay nini. Okay. Oras na mga tugang ganyan. Igwan na lang kita ni 15 minutes bago magabot ang oras na alas 9 o alas 10 nin pagkaga. Sige. Salamat kay RD Bong Samson dyan po sa Masbate area. Sige. Maraming thank you sa
ipinaabot na impormasyon. Kasod mapalan mga tugang, ay gwapong naghanap sa kuya, digdi sa istasyon. Pero kasod mang hapon, siya pala so nag-send friend request sa kuya. Igwa pala na problema na gustong ipaabot sa tuya. Dapit duman sa na-encounter o kaya namamatayan kan sa iyang grade 7 na aki. High school po ini mga tugang. High school po ini. Kaso udmang hapon, nagkaigwa kami nin urulay. Nagduman pa sa harong, ay bisan sa indong lingkod. Bisan sa indong lingkod sa kalalakwat sa. Taigwa kaya kitang mga importanteng pinag-aasikaso po mga tugang. About po duman sa namamatayan kan sa iyang aki na haros abo na daang maglaog sa eskwelahan. Nagraot subuot kan aki. Ini po babae ini. Nagraot subuot kan aki niyang babae na garo pinagtaraman kan sa iyang maestra. Maestra na naman sa DepEd. Sa tuyang topic na samantalang kita nga ni sigian pa-seminar sa mga guidance counselor, principal about digdi po sa malaka importanteng bagay o impormasyon tangani sa nang maibitaran po ining inaapod na anti-bullying. Anti-bullying. Kaya ni po baga, saro na po ini mga tugang na Republic Act. Republic Act. Numerado 10,627. Ining anti-bullying mga tugang. Na kung hain, require ang gabos na elementary, secondary school na adaptaron ang pulisiya tangani sa nang ma-prevent asin ma-address ini pong act of bullying sa sindang institution po mga tugang. Ngunyan, si nakaulay kong ama haros na stress na po siya babae po, hobenes, grade 7. Ini pong akin niyang babae na sa totoo lang kaya ngaya, kabali na siya duman sa Girl Scout. Kaya sana kung nag-aantabay dyan sa eskwelahan, ining concern, principal as in teachers, as in iba pang mga nag-aantabay sa tuya, magkaigwaman lugod nin tamang pagtatao nin asin pakikipagrelasyon, bakong relasyon na kung basta itong pakikiibanan takon saro kang teacher kay puwan mahiwas po an sa imong pagkaintyende. Tayo ni pong aking ining grade 7 babae kabali na duman sa garo ito Girl Scout or igwasindang duman sa syudad kan Naga. Garo bigla na sana siyang sinabihan na dai ka na ngaya kaibanan duman sa Naga. Tapos may mga kaklase siguro kung anong pigparataram, dahil na po pinag-elaborate kung anong pinagparataram kay itong teacher na ikinasupog asin man garo ikinaraot kan buot duman sa maestra. Napasupog. Gustong sabihon, kabali na dyan ang pambubuli siguro o panraraot kan sa iyang sadiri na dangog kitong mga ka-eskwela, kaklase niya mga tugang. Ini po itong naging pahayag sa iyang ama kasud mga nagurulay kita. Kaya sabi ko, bumisita ka sa
sa principal kan eskwelahan tanganing mag-ulay po kamo ipaabot po nindo ang problemang inikan sa imong aki. Kasi aki po mga tugang haros habo na pong maglaog sa eskwelahan. Nagraot subuot na may mga nadangog na mga tataramon kung ano-ano na dayman siguro ako na may mga nakadangog mga tugang duman sa eskwelahan kan initaraman kan maestra. Kaya sa mga teacher man, konting pagpapahiwas kan sa indong isip. Kaulayon mo personal. Mas maray pa siguro ang kaulayon mo personal an aki. Bakong pagparataraman ay guwanin mga nakakahiling. Ini po susabi kan ama, ta istorya ban kan aki duman sama. Siguro sa mga teachers, kay po na kaulayon nindo personal. Dahil basta-basta magparataram na iguanin mga nakakadangog o nakakahiling. Tadawa pa paano babae yan, medyo unboat kan babae, medyo manumaya. Madaling makulgan. Kaya sabi ko, pasyaran man opisina kan principal sa eskwelahan na yan. Ipaabot man problema. Tanganing kung pwede, magkaigwa ka mo din amicable settlement pati sa itong aki. Darahon mo. Kundi ang problema, tagaro, habo na nga ning maglaog si aki sa eskwelahan, tagaro, napasupog. Ano kayang pigparataram ta napasupog si aki? Mga aki patingon yan, lalo ng mga babae, madaling mag-rout and boat. Paano? Kakadakol na kitang naaraman na sa mga barata, igwang mga hobenes na igwang ginigibo sa indang saliring buhay na dahil man lugod magabot sa puntong ini mga tugang. Dahil man lugod magabot sa araw kaining punto na rawrawaan buhay kan aki. Kundi kay puhan pag-urulayan ninda mga tugang kung anoan pwedeng gibuhon duman sa maestrang involved po digdi. Bicol Connection Report. Abad na mga tugang kung ano niya ang report ni Karandang Philip Barasana. Karandang Philip, at yan, ang isyong yan, pagpapadagos niya ito mga tugang. Karandang Philip, good morning. Salamat, Karandang Jun. Good morning sa mga parantabay niya to. Sinabi ni Atty. Nonoy Wapirina na City Administrator ka na Siyudad ng Iriga na igwa naman in budget na lokal ng gobyerno ka na Siyudad ng Iriga tanganing ma-repair ang lubak ng tinampo dyan sa Tarusan sa Barangay San Francisco digdi sa Siyudad ng Iriga. An kalsadang yan, ano yan, Barangay Road? Taban sa Barangay Road. Oo. So, an mapa-repair ka yan, yun na ang lokal na gobyerno kan Siyudad Ganiriga ta may budget na. Oo. Saka mismong nakaulay ko man kayo ni si Punong Barangay Maclesopotemenia. Tighagad naman ngayon yung budget mismo sa Ako Bicol Party List. Kung pirang metros sumahaman nahali sa budget kan city government, kung sinda mo nakahagad nin budget sa sarong party list, hindi madadagdagan, mas madakula ang nasabi ng proyekto. Oo, baka sumubra ng budget. O di ikaag naman sa ibang sa ibang project. Importante guwang nako Hindi bihira magsobra bagan mga budget kung minsan kulang permi. Ganon. Mayo man nagsusobrang budget ang gobyerno. Mag-abot din sa mga tinampo. Kaya nga ni madali yun magkararaot sa garo na ganaan anin budget. Duman yan sa magpili na sa nasinanin kontraktor na dahil titipidon ang pagpatrabaho ang mga materyales. Ano? Oo. Minsan may mga kontraktor man na sapote. Sapotong magbibo. Pakatrabaho. Tinitipid ang simento, tinitipid ang baybay. Takon sa sarong metro baga ngayon, 5 simento. Example lang ini
Tapos si contractor, paano man makadilin siya? Siyempre, ang gagamit lang natin semento, tulong bag. Baka, ay, example lang. Yan, tapos, example. kung minsan pati, dyan sa takip, pipugtakan sa dit na kabilya. Ayun na nga baka substandard pa. Nakabilya, ani kakaag. Kaya minsan madali yun ba maggaratak. Correct. Pakasemento. Ngunya ng mga panahon kan mga tinampo. Ini na-obserbaran niya to an mga tinampo lalo na sa barangay dahil tatapos minsan nagtutukal na bagan ni babaw. Iyon na nga yan. Oo. Kawasa ta ampaw sa pagka mix kulakan asimento tangani ngayang dai marisa wiwirikan din pure na simento duman sa ibabaw kan pinagtrabaho, di ba? Karon da Philip. Oo, tapos natuklap lang yan. Correct. Lalong-lalo na kung nagpaparauran-oran. Correct. Ay, madali na magturoklapan na ibabaw kan semento. Itong puro na pinag-sabrag na napagdyan sa ibabaw. Iwinarak. Duman sa ibabaw, tanganing marisa kan mga nakakahiling, maurag na yan pagka timpla ka na, kan pinasimentong kalsada. Matagas sa ibabaw, si Raro, malumoy. Ayun na nga yan. Oo. So, peraan budget tabi dyan sa barangay San Francisco, dyan sa Tarusanan. Tarusan. Tarusan. Peraan budget kan dahil man pinagsabi pa kung piraan budget. Pero ano yan, anytime, ASAP, pwede nang gibuhon na nasabi ng proyekto dyan sa lugar na yan. Oo. Mga turuwang-tuwang na Bicol, saka lokal na gobyerno kan syudad din Iriga. Okay yan. At least ang Barangay San Francisco, iguanin magayon na mahaman na proyekto sa Tabangkan City Government saka sarong party list. Pero kaya sabi ni Attorney Watorina, itong mga pantanong bagang mais, mismo nga na lokal na gobyerno ka na syudad din Iriga sa paagi ni Mayor Oliva ang nagbakal para sa mga paratanom na matawanin mga pantanom na mais. Pundo hali mismo sa LGU, bakong hali sa Department of Agriculture. Ayun, tama. Talagang kadakol mo niya ng mga proyekto na lokal na gobyerno ka na syudad ng Iriga na dai na nag-aagi sa ibang ahensya ka na sa tuyang gobyerno. Mismong LGU nataunin na pundo. Pag-abot tigdi sa mga programa para sa mga paratanom ni mais digdi sa syudad ka na Iriga. Nakulang bagay man ini na libre na itong mga pantanom na mais, lalo na duman sa mga paratanom ng mais, digdi sa mountain unit baga na barangay ka na syudad min Iriga. Ara mo kaya, diskarte naman yan kan sarong chief executive na makahagad din mga araw kayo na proyekto. Dahil sa namahalat duman sa budget kan syudad, tangani sa nang makapaghamanin mga proyekto asin makataunin dagdag na tabang duman sa mga kababayan niya to. Oo, para mapadali ang pagtaunin na proyekto duman sa tuyang mga kababayan. Ara mo kaya ang mga ahensya kan gobyerno may mga kanya-kanya yan na budget dahil lang na kukuyan na hihiling dahil lang naaraman kan mga chief executive kan kada banwan o syudad na igwa palang proyektong pwedeng mahagad sila. Oo. Pero kaya na itong manungod baga sa reklamo kan sarong para tukdo ka na Severino Standalone High School dyan sa San Agustin, syudad kan Iriga na nalabot itong inutan na party kan
gulong kan sa iyang bihikulo, pinaabot ko na ini si Engineer Aris Hermoso, tagapagtaram ka na DPWH 5th Engineering District and Camarines. Sabi niya, ikukol niyan, atensyon ka na hillside construction. At anong nangyari duman sa gulong kan sa bihikulo? Natusok kay tong kabilya na nakausli duman sa ginigibong Yes, pag luwas niya, natusok kay itong mga nakausling kabilya yan sa ginigibong road widening sa tubangan ka na San Agustin Elementary School, Libya Ciudad Canhira. Itong tricycle sa inhali tabi karon dak Philip. Dakong tricycle, service vehicle kay itong maestra. Service vehicle. Paghalid duman sa Seferino sa loob kan eskwelahan, maluwas ngunyan, may nakausling kabilya, natusok. So, gulong. So, baguhon pati niyang gulong kan sa iyang service vehicle na 4-wheel. Medyo mahal pati yan. Oo, nagkakantidad ang lampas 10,000 itong sarong gulong. Nako. Sakang baguhon pa, siyempre, habo man niya itong salpakan sa ng surplus, sa inutan, na gulong. Ay. Baka may pagkukulang man so project supervisor duman sa mga tauhan na dapat tawanin ko yan. Kumpletong mga advice tanganing tayo makadisgrasya sa mga nag-aaragi dyan sa lugar na yan. Oo, pigiling ko man yan itong dyan sa gitkan sinambit ng eskwelahan, itong paluwas, sadit na kaya. Ay. Wanyan may mga nakabugtak pangga po, nakausling kabilya. Ayun, delikado Di malas lang sa sinamaan sa gulong, itong service vehicle kan sarong maestra dyan sa Seperinis Pandalo. Maray nga ni, nalubat kita. Halat ka tabi karondang Philip. Sige, go ahead. Importante digdi nag-aksyon na. Okay. And DPWH 5th Engineering District and Camarines dapit sa reklamo kan sarong maestra sa high school na nalabot gulong kan sa iyang service vehicle tong inutan na gulong na gayo. Pero maray nga dito ta sa gulong ay nadali bakong tao. Takong tao to, delikado pang maray. Oo, takon yung natusok sa mga estudyante na nag-aagi dyan, mas delikado. Correct. Kaya matitanos ang sendang bitis. Kung makabot yan dito sa Santiago, susok-supon ang sendang bitis ang dugo. kan aswang. So, initabi karon na dyan sa kuyang mga dugang na informasyon, halidigdi sa kuyang location, naman si Philip Barasena, RPN Radyo Ronda. Bicol Connection Report. Thank you very much kay karondeng Philip Barasena sa report na yan mga tugang na ipaabot na naman kay Engineer Aris Hermoso. Nangyaring pagkakatusok sa gulong kan sarong service vehicle kan teachers dyan po sa Seferino High School, digdiyan sa barangay San Agustin. Kaya siguro sa mga nagtatrabaho diyan, si Engineer Steve Andalis yan may sarili kan hillside Chief kuya namaray sa mga project kuya nindo, sa mga project engineer nindo na sabihan sa mga tauhan na maglikay tanganing day makadiskrasya. Kami po, mabel tapatugang sa iba pang mga impormasyon sa Bicol Connection. Oras tangon yan, alas 10:05 nin pagkaga. Ang pinakaenong sa ringkunada. Puon kayo sa Gudmunian. Minaandulong sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda.
an maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm that fall, bagong gumagabloom. Charm that fall, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm that fall, bagong gumagabloom. Charm that fall, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa badog kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para sa patuloy. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapok ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gato, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Bitin sa cash? Sa M. Luwalier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwalier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Basta kwarta padala, mag-M. Luwalier na. Lahat sigurado. Okay, thank you very much. Salamat kay Engineer Chaboy na obra. And then sa iyo mga estudyante dyan sa likod, mga OJT niya to from CSPC, Nabwa, Camarines Sur, mga electronics communication engineer ini. Someday magiging full-fledged na po sindang engineer pag nakapasar sa exam. Makakapasar yan, sindaram ko yan. Kayang-kaya ni kan mga soltero, mga gwapito pati yan. Sabi ka sa Udma, kami nga sir, mayo pa nin bata. Sige, maghanap na lang kamo nin, kaya nin na bata nindo. Ha? Araw nindo pag kaya nadagugan sa indong pangaran sa radyo, siya daw ngayon sinasabi ni JBing mga gwapito. Ha? Mahiling daw ngayon. Baka at yan may mga nagparapasad-pasad ding gusto ka mong mahiling. May problema yan. Importante, soltero. Ay, good morning kay good morning kay Connie Lantaya Polvorosa, si Madi dyan sa Naga City. Good morning pa din sabi niya. Ay, si Sir Jobet Ibo Cortez, yan dyan sa Olongapo. Maray ka pa man dyan Sir Jobet, dahil ka lamang nag-imbitar sa kuyang pinaiba mo ko dyan sa Olongapo. Ha? Good morning, shout out dyan sa Olongapo City, Team J5, Jobet Ibo Cortez, FWD Philippines. Sige. Si Lani Saliena, good morning mate. Pati si Ner Maranyo. Saro pa rin maurag na broadcaster dyan sa Albay. Nagantabay sa tuyan, nag-message. Shout out man raw tabi. Sige, naka-graduate na sa imong padangat na agom o nakapasar na sa let siguro, imbitaran mo man kami. Ner, sabi ni Engineer Chaboy na obra, magpahiling ka, digdi sa syudad kan Iriga. At mga barkada niya to ini, mga pag-iriban niya to ini mga tugang. Kaya congrats kay barkadang Ner Maranyo. Kaibanan niya to ini kan kita nasa Ligaspi kay ito. Si Andy Charito Bahaw dyan po sa NCR. Magandang umaga sa inyo dyan. Si Yeng Ronda, Birdie Floor, si Lani Saliena, si Ner. Salamat. Salamat sa gabos na mga nakatutok live digdi po sa RPN DCKI mga tugang. Okay, sige. Panagusan po kita sa tuyang programa. Actually, kasubago sa pinagtutukar niya to, sabi ko na nga ni, daing una ako mapangaran po nin iskulahan sa personalidad. Daman sa issue na nakakamati po nin stress o depression. Bako man sigurong depression na, mabot sa depression, sana daiman po. Yung sarong grade 7, huli nga ni sa nadangog na encounter sa iyang maestra sa high school mga tugang. Kaya sabi ko na nga ni kitong amang nakaulay ko, kaulayon mong kaulayonan sa imong aki, tawon mo nin mga positive points na siya magbelta sa eskwelahan, tagaro habunang mag-eskwela nga ni. And
kaulayin mo sa principal, ta kung ano pa man na pwedeng mapag-urlayan po nindo, at least maipaabot man duman sa maestra. Ta kung nagtutubod tao pa man sana si maestra, medyo napasobra man siguro. Irakman kay itong aki mga tugang. Kasi ama, desidido, desidido po mga tugang na, kuyan, mag-file para sa matawan man po nin hustisya, sin matawan po nin padusa kung talagang nagnakomiterinnikan sarong teacher po mga tugang. Sabi ko na nga ni, ngunya na mga panahon, dahil na po basta-basta. Pag ikapati, pinasupog ka na igualin mga, kuyan, mga classmate mong nakahiling, nakadangog, o kung anong pigparataram, napasupogi ka, ay nako, anong pwedeng kaso kayan? Bako man po akong attorney, baka pwedeng oral defamation, or anti-bullying, kabali po yan mga tugang. Inipuan pinaka-purpose kan anti-bullying sa section 2 mga tugang. Kan act of bullying. Na ang sabi, act of bullying shall refer to any severe or repeated use by one or more student of a written, verbal, electronic expression, or physical act of gesture, or any combination thereof, directed to another student that has effect of actually causing or placing the latter in reasonable fear of physical or emotional harm, damage to his property mga tugang, creating a hostile environment at school for the other student, infringing on the rights of other student of school or at school, or materially and substantially disrupting the education process or the order operation of school. Yan. Kaya sabi ko, magulay muna ka mo ni principal. Ipaabot man problema. Tanganing iyan man po maipapod ni principal. Kadawa pa no, makondusir pa man nguna yanin ko yan. Makondusir pa man nguna yanin investigation. Okay, sige. Kaya may man problema kung pinag-brought out niya to sa programa, at least nakakuanin idea iba niya itong mga kababayan na malay nindo in kaso sindaman po makamati nin siring na pangyayari sa eskwelahan. Mayo man kitang pinangaran na eskwelahan, persona. Gabos, dahil kita nagpangaran nguna. Basta ang importante, so, nangyaring day po ako kan sarong grade 7 student na-stress o kaya nakulganan sa iyang buot kung ano pa man ang ginibukan maestra niya duman sa eskwelahan. Kaya ini po magtaw man lugod leksyon. Taba ko na pong basta-basta ngunyan. Kadakol kitang naraman na maray mambuli, mang insulto. Insan nga ni may teacher, pero may kayang teacher mambuli sarong PWD na. Ayan, outside the school. Ayan, pwedeng hagupon kayo ng mga tugang nin kaso. Kaya likay po mga teachers, kita po ang ikaduwang ama o ina kan mga akin na yaon sa eskwelahan. Kung kayo ito ginibo yan, mayo man sigurong maraot. Takay ito nga ni kita, nakakamati din mga pambubuli. Nabuli naman ako ng teachers ko kayo sa high school. Pero pinabayaan ko lang. Pero ngunyan, may Republic Act about sa anti-bullying o ano pa man, pwede ka nang mag-file. Mag-file nin kaso sa nasabi ng inbeltong persona makatugang. Kaya
Ngunyan kaya kadakulanin mga Republic Act na dapat tang maisihan kung ano ang pwedeng gibuhon. Slander or ni kayang slander untrue defamatory statement ini. Yan. Kaya kadakol na po defamation law. Yan. Kaya ligay po mga kabayan na day basta-basta magpara taram kung in public or in school. Tangani pong day kita mahagop kan pwedeng ikasos sa tuya. Kasayang man, yaw na kamo sa pagtrabaho, ay baka dahil sa indong madaling mag-init sa indong payo na ipasupog po nindo ang aki, baka yan ang gikana na kamo po matanggal. Kamo po matanggal dyan po sa pinagtatrabahuan po nindo. Kaya kayo po naman giraray na ingat po kitang marhay. Kung ika pinagchichismisan kan mga tao, may kaso man po yan mga tugang. Kung ika rinaraot, rinaraotan sa imong pagkatao, rinaraot sa katubang an sa imong pagkatao, pwede mo man siyang kasuhan. Slander or oral defamation. Ini po penalized under the revised penal code. Duman sa mga taong marayman raot sa kapwa na daiman mayman ginigibong sala sa iya alagad ikapigpapara raot sa kapwa mo tao. Diba? Sakit po yan. Na arog na sana kayan gibon mo. Kaya likay po, tala sa mga maray magparapanraot ngunyan sa kapwa, maglikay po kita. Baka iyan ang gikana na imbes na marayan sa indong paglalakaw dyan sa tinampo, pagkakinasuhan, siyempre, ang sa imong pamilya, makakadamay. Ay, si ama-amo nga yan pala, nakasuhan, inarog kayo ni. Oral defamation nga yan. Maray nga yung manraot. Imagine that. Kaya, likay po kamo. Kaya naman sa nagpaabot sa tuyan ni Sumbong, kung ano man ang kabtan kan sa indong rulay sa principal, kung magigaw ka mo nin amicable settlement, kung dahil mo pag gusto mong matawanin hustisya an sa imong aki, nasa imo naman po yan. Sabi nga ni, makonsulta sa abogado. Sabi ko, sige, tama po yan. Kundi gusto ko lang ngayon paabot sa inyo, taka mo nagpapaabot din mga informasyon na sa mga paradangog, malikay naman indang magpara tara mo ano pa man nagibon sa kapwa mga tugang. Talagang salang marhay. Ang sa indang ginigibo. Oy, si Mate Asunccionis Plana Rempis dyan San Vicente Bao. Si Robert Badong Jr. Maray na pagka-morning sa Indopuga, boss. Okay, sige. Saraw pa mga tugang ganyan na garo napo na pong magsikat. Ini pong itong kawatan kan mga aki, suduwang bilog, so lato-lato. Kawatan kan mga aki. Sa totoo lang, may mga na dadangog kita na kababayan niya to na makulugon man nga sa talinga. Ining lato-latong ini. Dapat nga ni sa eskulan, mga aki, mga tugang, may mga daradara ng kawatan na lato-lato. So, habang naglalakaw, sige yan, tok. Diba? At yung mga aki, sa eskulan, may mga daradara na yan. Ngunyan, garo,
igwapong mga kababayan man kita na gustong ipagbawal ini pong mapadapit digdi sa inapod na lato-lato. Yan. Ini pong man an mga marites sa mo garo mga lato-lato masiramon ipagtarangko. Ano nga ni sumining kan marites? Master of Arts. Ano to? Master of Arts in relaying information through exaggerated storytelling. Aram yan daw mga hobines. Mga estudyante, ang meaning kan marites. Master of Arts. Master of Arts in relaying information through exaggerated storytelling. Oh, di ba? Dapat Arabon yan daw. Dahil lang kamo mag-enroll diyan, tasala yan. Sabi kan nag-message sa kuya, Engineer Cha. Ang mga martes nga sa mo, garo mga lato-lato, masiramon ipagtarangko ang sindang mga payo. Ayos man ano. Ay talaga oo. Hindi kaya mga tugang na lato-lato. Pati sa eskulan talagang mga aki, gawa ng mga daradara kayan. Kung sain-sain, dyan nga ni sentro kang iriga, gusto ko man ko tanang magbakal kang sarong aldaw ta, itato ko duman sa aki ko ta, ma-birthday man sa aga. Kundi, kang madangog kong ang DTI, naghahalat nin instruction, halis sa Food and Drug Administration, bako manining pagkakanano man niya. FDA's warning kan ibang klase kaninapod na lato-lato. Tamayo pa pong nare-receiving direktiba mga tugang o kaya orden ang Department of Trade and Industry Bicol hali po sa Indang Central Office na kung ano ang gigibon sa mga kawatan na lato-lato. Sa ini naggikan na lato-latong ini. Kahit doon talaga iguana kaming kawatan kayo ni Engineer Cha kita kahit doon iguana kita. Aram mo so bilog na ipaglalayid sa kuyan sa kilikili. So bilog baga na ipaglalayid sa kilikili. O makaduwa ka tapos lalabutan mo to, kakagan mo nin torsido. Pigpa, kahit doon talaga pigkakawatan mo na yan. Kaya nagngalas ako tangon yan, nagbuelta, ini pong inaapod na ngon yan na lato-lato. Kaya ito pa yan na, haloy na yan eh. Ngayon yan mga tugang, sabi po kan DTI Bicol, sabi po ni Mr. Bem Birango, nakalis ngayang aldaw, sinabi ni DTI, bira ko nakakasabi pati kong UTI. Sinabi po ni DTI Yusek Ruth Castelo bilang pamayokan DTI Consumer Protection Group na matabang ang ahensya sa Food and Drug Administration sa pag-regulate kay ni. Ano daw tapag kadakol kang nagbabakal, si mga negosyante ugmaho na maray, nariparo na mayo ngayon naglalawag sa tuyang tax o kaya income digdi sa mga kawatan na ini. Ano daw ngayon kung i-regulate ta? Yan ang sabi ninda. Na kaibanan sa mga hihilingon ninda digdi mga tugang kung ang produkto igwanin Certificate of Product Notification. Yon. Asin kung anong mga hazardous substance anyaon sa mga pigkakawatan na lato-lato. Iyo man ang ganun, plastic ba yan? Anong mga substance na ipinagkagyan tanganing maging bilog? Kaya ang sabi ni Birango na dapat ngayon kada produkto na nakasunod sa labeling and packaging requirements, rason taini ang nakapalaman sa lay na dapat nakakasunod bago pa man ipabakal sa publiko.
Kaya sabi ni Birango, sa oras na may maipalawas naman ngayang ordenan sa indang central office, manungod digdi, tulos mga kaming maimplementar sa riyon nin asin sinisiguradong matataw nin magkakanigong pinalidad ang mga mabayular digdi. Aba? Nako. Maanggot na naman sa indan mga aki. Bira ngaya ka mo. Garo nga ni may positive reaction digdi. Tabi, mga tugang. Ninulita nabibisihan kan mga aking ngunyan, ining pagkawat kan lato-lato. Nakakaiwas hinda sa pagkapot nin mga gadget, na mas delikado nga ni ang gadget. Kung pigparakaputan kan mga aki na mayo pa sa tamang panahon na sinda magparagamit po nin cellphone. Tano po? Tano ta nasasabi ko po ini, na mas delikado ang gadget na pagparakaputan kan aki. Habang piggagamit naka-on ang cellphone mga tugang, dai po nindo narireparo na nag-iinit po ang gadget, ang cellphone na pigkakaputan kan aki. Iyan po ang rason na igwanin radiation na nakukuan, naglalaog sa hawak kan aki, lalo na po sa dugo. I don't know kung kamo po matubod sa kuya o dai, nasa Indoman po yan. Kundi sigun sa mga eksperto mga tugang, lalo na ang paggagamit kan cellphone, sige ang hiling kan aki, pati ang mata nadadanyaran mga tugang, haloy nagparagamit nin cellphone, dahil po nindo narireparo na ang retina niya to sa mata, pag iyan na expose na maray sa cellphone, lalo na kung haloy na oras na pong nagparagamit, nagkakaigwa po yan in diferensyaan yaon sa tuyang mata. Kaya nga ningon yan, sa totoo lang, hilingon mo ang mga aki, aki pa, may mga salamin na po sinda. Medyo makapal-kapal na po ang salming na sulot kan aki. Tano, sige ang si cellphone dawa banggi mayo ng ilaw. Delikado pati ang cellphone sa mga aki pag mayong ilaw. Nagdedepende lang sa ilaw, duman cellphone. Mahigda na, maturog na, pero nagsi-cellphone pa, mayong ilaw. Delikado po yan sa mga aki. Kaya, digdi sa bagay nini, sa pagkawat kan mga lato-lato, mga tugang, nakakaiwas man si mga aki na magparakapot nin cellphone. Tano, digdi na sa lato-lato na naugmaan mga aki, sigan turok-tok kan duwang bilog. Dahil nga ni ka magparasabing, kuyan, sigan turok-tok kan duwang itlog. Dahil na nga ni. Ay, nako talaga. Kaya minsan, nakakatauman po nin karahayan ning pagkawat din lato-lato. Kundi sa iba man na mga medyo nag-iedad-edad ng lakas, sensitibo kan sa indang talinga. Pag nakadangog nin pagparatak-tok kan nasabi ng kawatan mga tugang, lalo kung kadakon ka ng mga aki dyan sa palibot mo, dyan sa atubangan kan harong nindo, puro takot-takot-takot-takot, kadakon makulugon man talaga sa talinga. Baka maraot man ang sa tuyang eardrum. Delikado man po yan. Bagay, mayo kayang bagay digdi sa kinaba na day po nakakataunin ko yan. Nakakadanyar sa buhay kan tao. Gabos po yan. Pati nga ni sa pagkakan. Pag medyo masiram, pero day nindo aram na ang dinadali sarong organ sa indong hawak. Di ba? Kaya, ilingo na maray kan sa tuyang mga nanunungdan, lalo na kan mga ahensya kan gobyerno. Digdi po sa bagay pong ini mga tugang. Kung ano man ang gadaan pwedeng gibuhon, digdi po sa lato-latong inaapod. Nangunyan, usong-uso na po sa mga kakian. Usong-uso na po sa mga kakian, nagkakarawat kan lato-lato, pero kung limang aki na nayaon sa imong atubangan kan harong, puro nagagamit, nako, makulugon man talaga sa kuyan. Makulugon man talaga sa
talinga. Pero may another positive side man mga tugang, nakakaiwas man po sinda mga tugang digdi sa gadget na ginigibo o kaya pinagpaparakaputan kan mga aki. Kung hain, imbes na gadget, kuya na lang ang ginigibo ninda, ining lato-lato na sana magkawat. Okay man yan. Kaya sana hiling na marahay kan sa tuyang kan DTI, kan FDA, tan FDA, garo gustong hilingon ninda kung anong mga substance na pwedeng kuyan, mahiling na pwedeng makaraot sa salud kan mga kaakian, mga tugang. Pero mas okay na nga ni siguro inita ang lato-lato ta nakakaiwas sa paggamit nin gadget ang sa tuyang mga aki. Lalo na po ta ini po ang nauuso na ngunya na mga panahon. Okay, sige. Oy, paabutan ko daw nin advance happy birthday si John Michael Ronda Birdiflor. Ma-birthday sa aga. Pet sa 22 kan bulan na Hunyo. Tama ba ako? Hunyo? June pa sa nabagangon yan. June 20. June 21. Sa aga, ma-birthday si John Michael. June 22. Okay, sige. Salamat. Iguang nagparumdum sa kuya. Oras makatugang ko yan, 21 minutes. Bago po magabot ang alas 11 na pagkaaga, kami po malato-lato muna nin mga commercial, mga tugang mabalta kami at chance na. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bagong gumagabloom. Charm Fabric, kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric, bagong gumagabloom. Charm Fabric, kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield ko. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield ko. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwasher. May double
Tanggaling formula, tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kintab na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para sa patuloy. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Okay, thank you very much si Engineer Chabo na obra sa Technical Department, mga tugang. Bueno, 17 minutos na sana. Bago po magabot ang oras na alas 11 ni napagaga, digdi sa tuyang programa. Thank you. Ay, so mga kuyan palan, sa mga parents, teachers, dyan po sa Bawas Elementary School. Sa aga, so General Ramos, and then by Friday, dahil po muna madadago sa General PTA Assembly, sa principal, igwa pong atin dira na Mancom meeting, duman po sa Naga, with SDS Samantela, kan Camarines Sur. Kaya i-reset na sana by next week ang PTA General Assembly dyan po sa Bao West Elementary School. So mga parents pero ko yan, General Rabos sa aga, dagos na po ngunyan na nagrarabos, so mga members can for peace. Okay, ini po in connection, preparation para po sa evaluation kana sabi ng eskwelahan. Maray na po yan preparar digdi sa agigibuhon na nagdadangadang na evaluation. Kaya sa aga dagos man giraray so General Rabos dyan po sa Bawas Central School, and by Friday daingon na madadagos so General PTA Assembly. By next week siguro ma-message na lang kita kung anong oras, anong aldaw next week. Sige. Oy, congratulations dawa pa paano po mga tugang nakapagtapos man giraray nin kindergarten. Ansarong misis na Mayo po nin dahil po siya nakapag-eskwela durante kan siya huben pa. Ninhulita garo sabi na ginanakit siya. So tugang kay niya yung pinaeskwela ko na kan magurang siya dahil pinaeskwela kaya hanggang sa dahil nalugod ng eskwela. Pero nag-inyo ang mga tugang si Mrs. na hali pa duman sa Tugigaraw City. Na kabilang po sa nagmarcha sa entablado kan makapagtapos siya nin kindergarten. Di ba? Dawa may edad na. Kung kaya pa man sanang mag-adal, gusto makanood nin pagsurat, pagbasa, dawa pirang edad na, okay lang yan. Dahil masupog. Gan importante na kuamo so gusto mong edukasyon
para sa imo, di ba? Si Remelin Dimla, sarong 42 anyos na ina, na nag-adal sa Tugigaraw East Central School kung sa'y nagtatrabaho man siya bilang janitress mga tugang. Ang sabi ni Remelin, dahil siya nakapag-adal kay tuhuli sa kakapusan nin kwarta kan sa iyang pamilya. Pero ngunyan, magma siya huli sa nakapagtapos po siya dawa kindergarten. Malay mo, by next malog na siyang grade 1, grade 2, grade 3. Matatapos man girara, yan high school kay ni. Dugay ng edad. Kaya magmada siya na nakapagtapos ng kindergarten para sa iya. An enot na step pasiring sa iyang pangarap sa buhay. Ang pangarap habang nabubuhay, ang pangarap, yaon po dyan mga tugang. Kaya sa ngunyan, tataw na da siyang magsurat, luhay-luhay naman siyang nakakabasa. Nag-iingo pa siyang ipagpadagosan sa iyang pag-aadal abot sa makapagtapos sa kuleyo, di ba? Para at least sa mga aki niya, maipapamana niya ang edukasyon mga tugang. Dawa gurang na, dawa may edad na, basta na importante, makapagtapos, makanood nin pagbasa, makanood nin pagsurat, an sarong aki mga tugang ta. Importante patingon yan. Importante ngon yan na tataong magsurat, magbasa, para matawan man, matabangan man po sa tuyang mga aki. Kaya nga ni enot mga tugang, nagpupun kita sa pagbasa po nin katon, kaya ito, igwapo nin katon mga tugang, ang nagtutukdo kayan mga simagurang, kundi pwedeng paeskulahon kung saan na nagtutukdo, o di sa harong na lang, tutukdoan kan pagbasa nin A, I, I, O, ABC hanggang sa pati sa numerical, tutukdoan yan mga tugang hanggang sa pagsurat. Diyan po enot na nakakanood ang aki. Kaya ni si Ma'am Remelin, dahil siya nakapag-eskwela kay tuhuli sa kakapusan da mga tugang nin sa kwarta. Tapos tugang niya da pinaeskwela kan magurang, kaya siya medyo nawaranin pag-asa. Hanggang sa nagparatrabaho, naagom, may mga aki na, ngunya, nagtrabaho sa sarong eskwelahan, naging janitress, o yung nag-ingo na naibog siguro duman sa mga kinder na nagbabarasa, nagsusurat. O kaya ngunyan, ayun na yan. Ayun na yan mga tugang, nakatapos man giraray sa kindergarten. Oras na mo yan. Ikaw na lang kita mga tugang din solamente 11 minutos bago po magabot ang oras na alas 11 nin pagkaaga. Digdi po sa laugkan na sa tuyang programa. Digdi po sa RPN VCKI ngunya na Miyerkules sa 21 kita ngunyan kan bulan na Hunyo 2023. Paabutan ko na sa nanin na marinaga giraray si mga nagaantabay digdi sa RPN DCKI. May obituary notice po kita mga tugang ipinapaisi sa mga nakakabisto, mga amigas, amigos, asin partidaryos na si Gregorio Vidal Hobe. Ini po binawanan nin buhay mga tugang kan June 14, 2023 asin napapatentean sa iyang harong sa Barangay San Vicente Sur, Iriga City. An sa iyang lubong gigibuhon sa mabot na Biyernes pet sa 23 kan bulan na Hunyo 2023 alas 8 nin aga. An misa gigibuhon diyan sa San Antonio de Padua Parish asin ilulubong sa San Francisco Cemetery. Nagpapaisip po, permado ni Jolie Hobe Blanco, an aki kan gadan. Condolence na lang po sa pamilyang binayaan ni Gregorio Vidal Hobe kan San Vicente Sur, Iriga City. So, Biyernes na po ang lubong kaini. Alas 8 dinaga, pagkatapos kan banal na Santa Misa dyan San Antonio de Padua Parish sinan lubong sa San Francisco Cemetery. Ali po yan sa aki kan gadan na si Jolie Hobe Blanco
iyo po ang nagpapaisikan impormasyon digdi sa tuya sa RPN VCKI mga tugang. Madali naman po ang piyesta dyan po sa Barangay San Juan, Iriga. Yan, happy fiesta sa Barbosa family, Toriano, Arinis family, Maestrado family. Yan, dyan po sa Barangay San Juan, Iriga City. Pati naman sa Alanis family. Ano daw si Kawili Alanis, ano, kung mauli. Dyan po sa Barangay San Juan, Iriga City. Good morning na lang po sa Indogabos na mga nag-aantabay sa tuya. And dyan po sa San Vicente, San Juan, dyan sa Baaw, kay Ma'am Mayet Badilla, piestaman, sa maabot na Sabado, June 24, 2023. Garong nyan pa sana, busy ang mga taga dyan sa Barangay San Juan, preparasyon, lalo na sa mga barangay council, dyan po sa nasabi ng barangay. Si Mr. Harvey Paira, kan HP Fuel Gas Station dyan sa Tagungtong Agdangan. Nag-aantabay, digdi po sa tuyang programa, sir. Kagawad Harvey Paira. Ini po ang masunod na konsyal dyan sa Banwan kan Baaw. Kada ako lagi endorse kayo ni. Lalo si mga hoben, mahilig sa basketball. Si Sir Harvey Palan ngaya, may pangarap na maging vice mayor o kaya municipal councilor dyan sa Banwan kan Baaw. Pero ang decision kayan, halat-halaton niya ito mga tugang. Pero habi ni Mr. Harvey Peira, iyo po ngaya. Kadakol sa iyang nagtutulod mga tugang. Si Mr. Harvey Peira dyan po sa HP Fuel Gas Station. Nag-sponsor niya ito yan digdi sa RPN VCKI mga tugang. Si Charlie Sapugay man nag-aantabay digdi ang agom ni Municipal Councilor Cherry Sapugay Kanbaaw. Good morning. Diyan po sa LGU Kanbaaw si Bembem Barameda, Secretary ni Mayor Jeff Biseño dyan po sa LGU Baaw. Good morning sa mga nag-aarantabay po dyan. Happy listening po sa Indo. Si Pading Adam Ventahar kan pamayo kan GSO. Maulay kita at yan. So inahagad niya itong project na naman dyan po sa LGU. At yan, magkakahilingan kita dyan, tabi, Pading Adam Ventahar. Mga tugang, ako po mapaharam na. Digdi po sa laog ka na sa tuyang programa. Ngunyan pong Miyerkules, petsa 21 kan bulan na Hunyo 2023. Salamat pong maray kan sa inyo pagantabay sa main control, sa Engineer Chaboy na obra. And syempre, yaon po ang mga OJT student kan Nabwa sa SPC. Si Gerald Ramos, Jan Ernest Flores, si Ryan Husias Caido, Santiago Llanes, and Kim Venegas. Salamat sa Indo. Si Jimmy Gawanson, sa moyang information ko niyan, and si Ricky Sagayap, duman po sa transmitter side, magatugang sa pangaran kan bilog na persa kan RPN VCK. Ako po si JB, June Verde Flor. Salamat kan sa Indo pagantabay sa agagiraray sa programa nga Bicol Connection digdi sa RPN DCKI. God bless.